Good morning, Mamarites. Ni apa ya? Welcome apo, welcome na kay ni Mananglin na tatayon, iso ti PPC President mi. Naragsakak tatangal daw. Apaya, of course, adda kayo, makakita akmet ti baro arupa. Tadagitoy, parokyanos ko, makaumadan. Naumad na magkanya ko. Iso nga makakita akmet ti baro arupa, welcome. Mistake DJ in Kwamita, Our Lady of Hope, kunami ng Our Lady of the Rosary Magayam. Imayak ijay ay pilar, idi anniversary ni Apo Marmolin. May ikadwa na ragsakak, ta napalagipanak nga nataytayagak ngam niya pambot. Adayo nga nagopgwapo, classmate ko niya, agsasaruno kami. Adda may isa nga batbatit ngam niya pambot sa siyak. Iso nga no awan niya pambot ken di basbasit siya kun ti kababatitan ije klase mi iso nga tata napalagipanak nga adda gayam may kadwa may kaluak laeng nya. Welcome Apo Marmolin, thank you for coming. Apo Christian, Apo MJ, thank you for coming. Thank you naragsakan ti siraragsak ti parokya nga binisita yo Apo. No nakita yo tatay adu ti umay ditoy. Limabas dagitay KC ti Bigan Knights of Columbus. Basta adu dagiti umay ke dakayo ti kagasatan ta dakay laeng ti mamisaan nya. Dakay laeng ti mamisaan ti aircon. Gananya nya. Ipa-aircon to kan ni Apo ambot di jay. Kunana ipa-aircon kon to mo di pilar no nayalis akon kunana magasano nga rod. Ala, thank you for coming Apo nya. Maturog kay latan, riingang kay to numalpas. Da kayo nga nagmeryenda, gunggunayaw, mabayag datoy, malumtaon. Kaya kadagitay haan nga makaammo Apo, siyak ni Father Rufo Abaya, tagadtuyak Santa Cruz mo ilaeng. Adda talo a parokya ti Santa Cruz. Daytoy Our Lady of Guadalupe, ijay sentro, Immaculate Conception Paris, ijay parokya mi San Jose, San Jose amang manggad niya, St. Joseph the Worker Parish, ijay ti parokya ngam taga Santa Cruz ak laeng. Ngamin 49 barangays ti Santa Cruz. Naordena nak apadi December 4, 2006. Nagsasaruno kami mula kada po ambot. December 4, 2006, nayasay nak ijay Bigan, idta Santa Lucia, idta ili ti Santa Cruz, di Cervantes, Quirino, San Emilio del Pilar sa tata adda ak dito yan. Ket natayon tinanang ken tatang ko. Second year high school ak pala ang natay ti tatang kon. Second year theology ak natay matinanang kon. Basit kam laeng mga kakabsat ngayon bati da sang pulo kam laeng. No? 13 kami ngem natay ti talo. Natay ti talong ubing iso nga lalaki. So nga 5 nga babae, 5 nga lalaki. Ti kakaanakak 38, ti apok jamo nasurok sa sangapulon. Sangapulo ka magkakabsat plus na ikamang plus 38 plus kung sino kumarit kanya yaw. Daya ti background ni Apo Rupo Apo nya. Da po ambot kin Apo MJ no kaya yo ti umay dumngag idtoy. Mabalin lat tamet ay enta makita yo. Nga may mayat na da kayon tadi yo makita baka rong dato ibagbagak. Kay rogyan tayo Apo ko na ni Apo ambot kasla short recollection. Uwan mabalin. Nang tidak ti recollection ti nagkatlo nga grupo idi 17 idi kalma idi 24 ken 25 dagiti personnel ti Iseco iti Santiago sa ijay Bigan iso nga medyo nasagsag di boses ko iso nga ibagak nga agpatukar talatan Apo ta maturog dan nabannog jingiwat kon kunak ta tumarabita bak hama mabalin kay anusan nyo nya adda kayat ko nga iburay kada kayo iti daytoy naka-live kayo iso nga pigsaan nyo agkatawat tapno kaslama adda epekto na nya. Naka-live kayo Apo adda ti follower ti parokya adda kay nga pa agpalpalo ti Homiles in Hymns, thank you, ag-like kayo, ag-subscribe kayo. Addan to mabuya yon to, addan to tulong nga maipan iti maysa nga anak nga
ubing nga maopera 3 times manulang nga bulan na ta nagtipon di jay rumwaran kin sumrekan ti dara di puso nakapsot kamilyon kadi jay kitkitaan na di jay YouTube tayo mapantay to tulong iso nga habang agbuybuya kayo adda matulungan nyo habang ilunlunod dak no madiji sermon ko adda tatulungan nyo. Okay, dahil man tikat ng iburay kada kayo apo ani Our Lady of the Rosary day tanya ni lo basaan tay man kalpasan nato yung recollection ado pumusay kanya yo. Kanay 5 things you need to do before you die. Kunana niya 5 nga banag nga aramidom sakbay ka nga. Ay dumakkel ti kita mapo ambot ta punpunam to ti kaadwan nadto. Delikado agawid kay lang dadduman. 5 things you need to do before you die. Daytoy 2009 2010 pa idi libro ni Bo Sanchez may isa kadagiti speaker writer nga mayatmot ti na simple ti presentation na nalaka nga awaten kay inalak dagiti main point na nayon-nayonan tay laeng nya anya kamutten father tatakam lang umay ti sibilya patpatayon na kamutten won ano natatangken ti ulo di paro kayo ikarkararag ko yung matay kayon tap na guwaya mo di padiyo. Hamatan ang sabalit before you die kung kunan nangam sabalit ibagbaga na ditoy agpay sumat ti kadi ibagbaga na toy ka 5 things you need to do while you live kas lakas jati kayat nga sa unda toy. Okay, how to follow your bliss or live a life of no regrets. Surutin tayo na anya dagiti nasaya at pag-aayat anya pakaragsakan can live a life of no regrets. Kati taong agregret meday tay agbababawi uray tapal-tapalam tarupam ti pulpulbos kada make up kada drawi ngam rupanget tulakta. Ay apo makaupay di mapanmang misa mapangkajibaryo amin nga madanon mo nakamirugrog. Umpay ganas mirugrog kam lang arod nga padin mirugrog pay lang iso nga tirupa ni Apo Dios mirugrog. So nga no daduma adayo ka pay laeng ka una akon. Na dayay debagana. Okay, anya dagitoy. Have you failed already? Sino ti haampay nga nagkamalikan niya tayo? Nagkamali tayo amin, di mat? Napadasan tayo amin siguro dagiti taga kapariyaan ka awan siguro basol da nya. Siguro da kay nga adda apostolada tayo awan. Anya dagiti organization syud jay. Mother Butler sada awan. PPC nga ro dagito, PPC nya pay pastoral leaders jay. Awan lakas jay. No daduma datayo iti unag ti simbaan mayat ado ti dedicated ado ti mangited ti biag na para iti simbaan ado pay dagitay naadi kan di simbaan nya inaldaw masapol nga da di simbaan no mabalbalin adda di simbaan ngem no daduma damor nga sumsumrek di simbaan dumakdakkel met ti sarana isuda ti papilit agkabkabaw dalang nga ruda nadapay lakayat ti agritair isuda dagitay narigat nga iturong problema ti padi no daduma nya iso nga kunak kadagitay parokyanos ko amuyo kunak napigsa ti nabilag hak kunak no agsaksakit di tao talanaak ti kannawan nga ima agungar dagitay hangko kay kayat lanaak ti kanigid sigurado matay kaya iyo aglinya kay to talanaang kaya kaya iyo ay hamman iso ang kay agkarit-karit isurok to kinapo ambot ti teknik na tagitaan niyo iso ti kunak ka dagitay nasulpang kaya mo talanaang kakanigid ko ay haan father ang kita niya butang damo lagayam nga matay
So nga lanaan na kanya po ambot ti kanigid agtaray kayo. Isurok to madamdaman o kasano teknik na. Okay, have you failed? One, datay amin. Agkamali. No daduma, adda tay biggest mistakes nga decision tayo. Di mangar-aram kanyam nga nagagat hamot unay nga gwapo ngam ti sinong batam daytay gwapo ay apo how many years nga pagbababawyam data nga inasawam no kuman inasawak idi matay kan isupay lay karkararag mo hangko mga siga nasa ay bisit kinagadumat ang kala ko madayjay adal katay pinagbasa da kayo dananang nyo. Sa bali inub-obram data nagkarkaringking ijibanggad ti obram. Kinagkamali ka. Aging ganat at tamatay kan isupay mangital-talmag kanyam nagsayang abiyag. No nagkamali tayon, pagbabawyan tayon, mabalin tayo ti agbyag anaragsak. Hana tayo nga ilan sa di mistake nga kamali no daduma gaming ka daytani. Kitaan tayo niya papanan na. Don't give up kunana. No nagkamali tayo, don't give up. Race and follow your destiny. Nakabuya kayo, dahil pilpili ko ti sumsumbi. Dahil dapat dito ayam ang sumbi nga talang bansa-bansagan na ti sabong nga kastanihan yung amot naganan. Rich kids kayo. Kada sumbi ko na dati natay ngam bumangon magmag na nga si Bibia magmag na ngam si Papusay. Kinuhaan tayo nga ammo di bagbagi tayo kakabsat. Uray padi ka, uray obispo ka, uray PPC ka kada religyoso ka. Ado ti agbibiyag kada tayo ngam actually natay. Ado ti aggargaraw kada tayo ngam natay. Walking zombie. No tibiyag mo kurutinary, bumangong ka bigat, agdaydaya mudom ka, dagitoy nga naginuman nyo, visit kayo nga mamartag, aginaw ka dyan, aging gana ti malam, dagitoy napan nagtrabaho, napanda nagtrabaho, agawid da nanganda, into no kwanti malam manan, boring no pa nagbiag, iso nga iso. Dahil ta pautang mo nga hamong masingsinger, ilunlunod mo ti oray lang. Dahil ta utang mo nga ilamlam mga may. Iso nga da kayo, si atin yung makigayam oray managutang kayo. Apaya, inton matay kayo, ado di abuloy, ison to pagbayad yun di itong. Iyor uray da kita nakautangan nyo iyor uray da nga matay kayo pag innagawan danto di abulo jay saranay amo yung saranay nga sao kita miso nga di saranay mo imbes nga pagpakan mo adda pay umay mangsinger king ka oy ta utang mo agapa da pay laeng sumbi ado ti si bibiyag ngem actually natayda. No awan meaning tibiyag mo, no awan tinamnama itibiyag mo, no tiwagas ti panagbiag mo ket napnap no ti gura sakit tinakem, uray agkatawadan ket ti katawam ke piupiwis he. Hamo maipeg sa agkatawa imbes ka wah kunana ka mak he. Apa yan nasakit? Magmagna ka nga natay. Awan meaning na uray agkarkararag ka. Uray ibagam nga managlualo ka no sa bali nagyan tapusom si bibiyag ka nga agpaiso ngam tarupam natay. Kuna ni apong ko ni Apo Mundo Abayan nadamdamag yun di obispo niya. Kuna na no anya terupam no si bibiyag ka isuntumat terupam no. Iso nga praktisam ti umisem. Agkatawa ka. Uray may saka agkatawa ka ngam sigurado ikulong da ka. Ada karbangan tayo nga gragsak. Isok ko na no anya rupam no si bibiyag ka isuntumat ti rupam no matay ka. Iso nga ko na no murareg data rupam tanagadok kaapam imot ka at atapon da ka nga mangkukulam
Kakas mo, dagay mo at lideres di simbaan, kaya sudah mo lag di chinismis, oy kumari ang kaunay nga mas asidag. Nagsakit di apok, idi pinakan na, getaam la, taga-abradatan. Ay, sorry Kaya isang ano murarag tarupam, inton pumusay ka, kakaasin to di ponirarya nga mangrip-repair tarupam, hantulat ta nga agbaliw. Uri kas anong ti kastada nga mang binbin na tarupam, ijay, mangikabkabil ti kapastap na umisem kala, awan to. Iso nga tata si bibiyag kan, praktise mong tinaragsak arupa. Tauray na tay kanto agkat katawa kalata. Pipi amot adyan na tay nga umis-isam ngam di ngay dakay nga si bibiyag kakasla na tay tarupam. Agraman angot mo, ay. Race and follow your destiny kunana nya. Are you zombie kunana dayay? Zombie aggargaraw ngam na tay. Your choices shape your destiny. Kalatatay. Bumangon nak tay bigat. Anya ti aramida. Kinuping ko di ulis kon. Insimpak di dakon. I have to decide. Masapol ang naragsakak tatanga aldaw. Kapay nga na kami suot kayo. Ikatin nyo da kita pismasyo. Han ito'y kanyami uray no idi pandemic anjak pismas. Sa aglag pisman no sumri ka kada kita bangko kada. Ay apo na karkaro makubi agsakit kay dita gasem mata sang aw mo nga ang angutom na. Agmalmalong ayos ko matalimu daw ka Apay apo nga kumapkap sutak jak makaangas apaya ikatem tapismas mo ta makaangot ka ti usto nga angin tatasang aw mo nga si iso nga di ko nana, your choices shape your destiny. No, ag-decide ka tatanga aldaw nga naragsak ka, you will be happy. Choice ko na ito'y, awang bibiyang yaw. Uri adda problema, karbengak ti agragsak. Kunana nga orji may nga nalaing nga guro nga spiritual leader, kunana, do you have a problem? Yes. Do you know the solution? No. Why worry? Awang magayam solbar na, apay nga problema ka. Do you have a problem? Yes. Do you know the solution? Yes. Why worry? Apay nga dandanag ka niya pakarikutam. Kadagiti gagayam ko nga may mistra ko nakadakwada. Ag-early retirement kayo, ag-enjoy kayo mo't, ingkay agpasyar. Napasyar yun intero Pilipinas. Haampay father, ingkay magpasyar. Haan father, apay pangipanan nyo takwar tayo. Pagbasan to dagita apok father, ay visit. Sikatin agrigrigat. Manungatawon nga inlan samtarupam nga agmurmurareg nga mistra ko mawon agtrabaho di munisipyo tintumanggas to dayay to apom kadi problema ta nagputot karba nga mat ingka maagpakulor oy ingka mat agpa ikatema ada tay panait nga pagparot damat itane kiday ingka maagpasalon ngam hamosob sobraan apaya madi amuyo dayay idinay nabiit ka adda na dong parti-partas ito'y kandon hanyo na damag anya serbiyo nga marites dato'y mampaylati hanyo na damag kadda gapota titawunan ag 78 kunani nagtagtagi inap kunana hoy Torquata tagapilar datoy tagapilar hoy Torquata kunana usto data nga tawon mon 78 mon may kanta alaeng kan ay haan apo pangaasim kunani Torquata haman may kanal uston uri ka na adu nga serbisyum di simbaanan may kanta alaeng ka kunana di tagtaga inap na kun ay haan apo mabalin nga ikanak pa iti 5 years ay napaot launay sobrang alugit ti senior citizen data awate mon. 2 years nga rod apo, medyo napaot agkabaw kan awan serserbi mon. Papilit ka mo ilaeng una 1 year nga rod. Okay, 1 year.
Ikang ka ti extension mo ti 1 year ko na. Gaputan ni Torquata, ado ti kamarites na mga katungtong nga kukumari na. Kaya, siyempre, usarin na mo di kwarta na. Ti inaramid na, napan nagpasalon. Wow! Di di buok na ko. Sus, hangalina di buok na, madikas lakuri ko man nagbubukol. With all the color, kaslabon lalayaw, pinaikat na di kiday na, pinasuratan na tinakutong, inga-nga to na di may satap no natangtangsit. Medyo agkuro-kuro-trot dato'y kudkudil na, pinabotox na. Wow! Mayatan eh, maya mo tita dernan. Nagpa-facial. Kaya di ko nam, hindi nagsarmingan. Nay, wow, 78, nagbalin nga kasla karupro pati 45 years old. Kukunana, sigurado umapal laga dagiti mamarites nga gagayam ko, kunana. Umapal dalaki, de. Rimuar di kalsada, datan tapartas, libag. Napis 8. Panasinungat ni Apo Diyos, Apo ko na mga makatawon, apay nga pinadungparan na. Apay Torquata si kadayta, hanggang mo nalasin nga may. Hanggang nalasin ni Apo Diyos. Iso nga mapang kayo matagpapesyal, hanyo unay subsobraan. Ibagbaga na dito Apo, ti biyag tayo, ure at da problemam, DJ choice mo nga agbibiyag, iso ti mang drive kanyam. Uray lang lakaywan no bakit kan, mabalim mo ti agragsak, mabalim mo ti agbiag nga agtutuok dito'y lubong. Problema amin, Allah, dagita Apo mayamat. Problema amin nga rupam, ang makapudpud no nagtubot basit ta uban mo na Apo marikotangkan. Problema amin nga kaarubam, agraman bulong ti mangga nga agtinag ilunlunod mo. Nasagid dala tamasitas mo kasla impyernon ti biag mo. Ay Apo, no problemaen tay amin, itilubong tayohan nga perfect. No problemaen tay amin, kano hanggang nga ag-decide nga agbalin nga naragsak, no hanggang nga ag-decide nga agbalin nga nawaya tilubong mo, no problemaem amin, uray nga ta makararag mo amin nga Santo Rosario, maawagam amin nga santo, ag Santo Rosario kayo takaabay mo hanggang maagkaawatan. Ave Maria nap na Santa Maria na Ave Maria nap na di pala nakagudgud wa sumongsong batan Ave Maria nap na ay duada mo gayam nga tuleng. Kano uray nga tan kararag ka akararag no DJ rinam ka hanggang nga ag-decide nga naragsak awam mo la mamaay na. Yeso kung nagsanto Rosario kayo kunak, dagito'y damagan nyo kadagito'y parokyanos yo, inayaden nyo, kinri na inyo niya. Haan nga basta Ave Maria no, Santa Maria no, Ave Maria no, kati. Ay Apo, di makdakkelak mga intugtugot dak ti Apong kung agsan Santo Rosario, ngem na sursurok ti ado nga bersyon ti Santo Rosario. Ave Maria napno kati grasya, nay naidep di kandela, Santa Maria nga inate Diyos, ay napusa di tinapay, Santa Maria nga inate Diyos, tabakom man kaka, ay sus Apo, di da makapukos. Natama agdobdoblat yung obra na Santa Maria nga inate Diyos, posporom, kasapigo, kung taga-pilar de yaapong ko iday. Ituloy tayo. Iso kung kunana di Apo, DJ choice tayo, DJ conviction tayo, iso timang pagbalin kada tayo nga naragsak. Uray ka no milyon ti adad tabangkom. Uray ka si kati kapipintasan ti balay kadalugan ije pilar. Uray ka si kati kangangatuan ti posisyon. No haammo nga pilyon ti agbaling nga naragsak, naliday kanto pay laeng. Uray kasimplian ti panagbiag mo, no ammom ti, ado na kiti tattao man nga kwa. Ado na kiti parokyanos nga mamimit ko kin tattao, no daduma nga, uray handag make up makitam jiran nyag ti rupada. Ado mo dagiti daduma, uray papurawon dati uray langan nakamirug-gurug dalata. Iso ti kunak kadagitoy pumarokya,
No, ag foundation kad ag make up kayo, iraman nyo mo ijilikod. At nagpudaw tarupam, nagngisi, anya ka, black and white, white, black, white. Black and white, akin nagpuraw tarupam, nakita ang jisiko, kadalo ko na. Iso nga ko na, uray nga tano, tapal-tapalam tarupam, no, haan nga naragsak, di ka unggam, no, haamo-amo ti mamakawan, haamo-amo ti agbiag nga naragsak, awan to pa'y laeng. Narigat to pa'y laeng. Iso nga, sikat ti makapagbalin, haan nga maitad, di kinaragsak mo, haan nga maitad ti outside. Lugan, kwarta, mapangkaag pasalon, mayat mo't abasit, apagbiit laeng. Uray no, at the end of the day, si kanto pa'y laeng timang decide, no, os-osto ka nga tao, no naragsak ka nga tao. Iso nga, your choices shape your destiny. Kunana day jay. Danda ni alas 12, hindi tayo pa nakagudgudwa. Is the driver asleep? Kunana day jay. But, even if you fall, rise up again. No, agkamalit, no, dumagamin. At dadagitay daddo mga tattao nga, no, nagkamali da na minsanan, kasla isun tibiyag da kamali. Haandan makaungar, haandan nga makapagragsak, haan nagkamali tay amin. Awan ti perfect kanya tayo, nila po ambot siguro. Isula gwapo. Haan, amin tayo, padi, obispo, amin, agkamkamali tayo. Ngam nagpailan sa tayo ijay kamali. Uri ka di agasawa. Ado ti umay agkaskasar ditoy. Gaputa aircon ka no. Mayat ka no nga pagpicturan. Ado, dapat taga-abra na uri di police examinarian na ikamang itoy. Han nga ito ti parokya da ngam imay ditoy nagkasar. So ti kunak kanyada, uri inyar aramiden nyo, no kasla ko ma, ti panagasawa yo ket haan nyo nga madala awam laeng. Iso ti kunak kanya da umay kay latag kasar ditoy taman mano ti kinasar ko nga haan nga nagsina. Madi kayo. So ano kaya? Hamo kaya tasaw may kadtoy tagsina hamay tanan. Ket ti kunak kanya da di agasawa ti i-focus yo DJ good, DJ ayat. Tano nag-focus kayo ijay kamali ti maysa mapukaw di ayat. No tikit kita kin partner mo kadya kamalina awan mapukaw ti ayat. No kit kita nyo di parokya yo kadagiti kamali ti dadduma awan ti ayat na nagulo naliday nawara a parokya. No napangka na ki-meeting tila berberukam kadagitay madi nagtamnay dati Josh. Nakaseltiin na po, nagbalon ka, haan, kamalagayam. Nagisupot ka pa, sorry awam magkasi nga taga-pilar, ito ayam mi adda. Haanak mga sismoso basitla. Kaya na yan, no ti berbero kamali ni Padi, kamali di kadong nga PPC, kamali ti Acolyte, kamali ti kwa, anya pa ti ragsak ti lubong mo. Wherein paksi kati agkam kamali. Isungorod nga kunak kadagiti pamarokya dito amin nga papapanak nakapsot tay amin agkamali tay amin. No anya paglaengam, anya ti paglaengam, anya ti pagtitipunan tay laeng di laeng tayo agbiag data a parokya. Ngam no ti focus tayo ka kamali ti tunggal maysa umuna ka di impyernon kasjay ijay. Di impyerno tikit kita enda pasig nga madi. Ijay langit tikit kita enda pasig nga mayat. Iso nga no mayat ti pa nagkitam talubong agrup-rupa ka nga anghel. No madi pa nagkitkitam talubong ay adda nakalumeng nga ipos mo. Dapay saram. Iso nga uray no anya nga parokya uray sa din no kakabsat daytoy ti mangdalakan niya tayo bumangon. Kunak nga rod dito nga simbaan dagiti nakapsot, simbaan dagiti nakapoy ngemmang namnama iti grasya ni Apo Dios. No agberbiro kayo ti simbaan nga perfect, nga awan kamalina, awang kamali ti Padi na, awang kamali ti kakadwana, awan ditoy. Adday jay langit, umuna kay ijayon ikararaga, lanaan kayon ta mapangkay ki din. Naglinya kay to,
Anda kayat. Apo ambot anda kayat. Okay. Rise up again ko na. God says, I don't look at your... Basaan tayo man nga sentence. Go! Aguray, may sa sentence ko nak. Sentence lang, hanga paragraph. I don't look at your mistake ko na. Nagpintas ang agpayso ni Apo Diyos ngamin hanakit kita antibasol. Anya ti kunana di salmo, Apo no kumano at dalistaam ka dagiti basbasol mi si asin no kadi iti maikari. Haan nga kit kita na Apo Diyos ti basol. Tikit kita na dayjay puso nga agbabawi kalpasan nga nag. Ketika haron na ka, hang kami mo Diyos Father, wanggarod, hang kay Diyos, iso nga tikit kita amuyo ti marites. At damarites nga nagipadamag tinasayaat. Awan. Ti agipadamag tinasayaat iso di agbasa iwaragawag na tinaimbag. Amuyo ti mamarites ti berbero ko na oy amom kumare. Ay apo nagpigsa ti marites tata. Intulod la di anak na di nakamotor. Di anak na ko ma adda nang itulod nga nakamotor. Oy amom adda nang itulod nga nakamotor. Impadamag na won imian. Impadamag na di may sa naganakon. Kano tikit kita, I don't look at your mistakes ko na ni Apo Diyos. Wen ni Apo Diyos ay ayatin na tayo launay. Haan na nga ayatin di basol tayo, tahang nga mabalin. Isugarod nga pagbabaw yan, agsubli tayo. Kakas jay matiberberukan na kanya tayo. Nagsayaat man nga, di parokya kano, da nagkamali. Ala pakawan mo, magnatay manen, agtitinulong tay manen. No ada, nailawan nga nagbasol, pagbabaw yan na, intay manen, agtuloy tay manen. Ngam no may sa tapada yun, nagbatit lang arod nga pada kon, sipsiputan di amin nga tao. Naka-CCTV kay amin, ayawanin Ano siya tikastan nag, kunamat, manggagamod ni apong ko, ay amin nga umay makimisa, gamudag, kunaman no kasjay. Hamat, awan ang gagamod, taga lang. Okay, stop condemning yourself, move on, stand up again. I can still make your life beautiful, kunana. Uri nagkamali kayo. Kitaan nyo, gagayim ni Apo Jesus. Hindi ebanghelyo tayo, nagmayat. Ada na kita napasikat, taga-pilar abra kano, agkararagda, Apo agyamanak, agdatonak, Apo agyamanak, agsansanto rosaryo, Apo agyamanak, agis istasyonak. Dahil agsing-singer ti buis, nagdumugan Apo, pakawanan nak, nga nagbasolak. Sino ti napaawid nga napalintag dayjay nagbasol nga babawi ngam di mangipaspasikat kinasanto na mangipaspasikat ti inaramid na haan nga napasanto. Kita nyo dito simbaan awan makita yung donated by jak kayat di laeng bell mi nga dakkel nga 1 million ti cost na isurat ijay nangi donar dati simbaan tapnohan nga makitkita tahan damek kayat kano naduma tinakarwaman tay ngamin ka ala amin tugaw amin proyektor donated by Torquata Pasikat donated by Goryo Paramag Diyos ko pakawanam ada nagdonar di may sa nga parokya nagidonar ti electric pan donated by family kunana ti sinuratan na di palig-palig hamang nga makita at agtaytayag di ka mo makita okay I can still fulfill your dreams. Uri man nagbasol kasta tikin man nagayat ni Apo Diyos kanya ito. I'll be here to supply all you need to create a new life. Kasta di attitude ni Apo Diyos, da jagamin ti pagdumaan tayo nga tao, datay nga tao no daduma, at dalimit tayo, kitaan tayo, di kamaliti pa tayo. No. Sabali ti panagkita ni Apo Diyos kanya tayo. Uri nagbasol ka, agbabawi ka, you are still precious in the eyes of God. No nagkumpisar ka, nagbabawi kan, precious, napatig kan tupay laeng iti imatang na, datay gamin nga tao ka, no nagkamali ni kabsat tayon ka, Hops, ada bias tayon. Awan bias ni Apo Diyos. Awan ti word nga bias kanya na.
Dahil mo ti ibagbaga ng aramidon tayo. Nagkamali ni kabsat mo, awatem. Uray ta bagbagin no nagkamali ka, ag-move on ka, ag-kompisar ka, balbalyam tabiyag mo, napatag ka pailaan di imatang ni Apo Diyos. Wen, uray aggaraw-garaw tapos tiso mo, napatag ka pailaan di imatang ni Apo Diyos. At dagayim ko, nagpakatawa ako, agkatawa ka, mabutang gayam taglagto. Your past does not define your future. Nagmayat. Laglagi po nyo dahil your past does not define your future. No daddo gamin, no, at regret tayo, at babawi tayo, no daddo mabak. Okay. Forget about what has happened before. Do not think about the past. Instead, look at the new thing I am going to do. Kung anakin ni Isaiah. Number one pailaan. Introduction paila dayay. Celebrate who you are. Rambakam no si asino ka. Nanya ibagbaga na ditoy. Be yourself. Be yourself, everyone else is taken. Haam mo nga iyap apal, tabiyag mo kinbagim iti sa bali. Tano dadto ma-frustration laeng ti maawat tayo, no? Kas jayak kumamot, kas di kumamot ti balay ko. Kas di kumamot ti lakay ko, nagwapo. Apal mo laday taan, nagwapo nila kay na ngam agsang sangit tira na bii, tanagadot chicks na. Kasi kumamot ti bakit ko, nagpudaw. Peke day, taglotatayon ka din ata. Hanggang umapapal. Be yourself. Idimot aga kasi kala, siya kumamot aga, wow, nalingag basketball idi. Tumayag kumamot, agbin-binatak mo, awan latamot. Kasi kumamot di agong ko, nagtangos di agong ko, ajak ko man nakapadin, kasi ka. Ore kasto ilati agong ko, kunak napapaot ti biyag ko ngamda kayo, apayano nagmotorak, ado angin nga malangab ko. Wow, relax. Kauan, nagidugungak, ore tamo do osarek, mayat. Da kayo kakaasi kayo. Idi aka ado ada ja insecurities ko na nga kayat ko mapasamag ti biyag ko. Ngam no. Haang nga mabalin nga itulad mo iti biyag ti sa bali maprostrate ka laeng, agrup-rupanget ka laeng. No sinno kasi kalatan. Ingka maagpariban no daduma ta kas lamo Mona Lisa ta buok mo mga naipitpit ko. Kakasin tayo yung kan tiyawak nga rin dagiti parokyanos ko. Maya, haam mo nga itulad iti biyag ti sa bali. No. You do not know their struggles. Kasi kumamot ti balay mini, adapay, di balay da, kasla resort. Wow, adapay swimming pool da, nagngato di alad da. Di mo laam mo nga aga-apa da. Agi inimot da, agtitinang sit da. Iso nga kangatpon da di alad da ta, agbot-buteng da. Si kauri awan alad mo, kunaknarod ka, ilukat mo ta kwarto, awan mata, ay, inya na gana, baka dagtakaw, inya matakaw na. Iso nga no, do kwartam, ilak mo amin, tsekam amin, nagdadakkel ta asom. So nga awampay ganas ti umay makiponsyon no daduma kaslalahan nyo kaya ti agpakanta sumsumrek ka pailaan ka ngar kung ko nataaso ya adadakkel nga aso kita. Be yourself. Be yourself. Okay. Be true how God made you. Don't try to be someone else. Haam mo nga copycat agbali nga dete kamin copycat kunada. Agbibiyag ka kayat mo ti agbiag itibiyag nga adda kanya da iyap apal mo maprostrate ka lang. Biyagan ano mo dati? Matay sama dati.
God celebrates you. Letter A. Ni Apo Diyos. God celebrates you. Ni Apo Diyos, ura inya tit itsuram, you are still precious in the eyes of God. Ura inya ti sa kasasaad mo napatag tayo. Maayayo ni Apo Diyos kanya tayo. Anya ti tao nga pakaaywan ni Apo Diyos. Day tay natangsit nagkamali nga han na kayat ti agbasol. Tay natangsit nga haan na kayat ti agayat. Managim bubukod. Ammo ni Apo Diyos. Ti puso isugor nga di puso dalusam. Maayayo ni Apo Diyos king ka. Ti han na pakaaywan ay dagijay. Dagitay kakabsat nga han na nga ammo ti agpakumbabahan na ammo ti agayat. You cannot believe in God until you believe in yourself. Masapol nga dahil puso tayo, no haantay nga maipatag di bagi tayo, no haantay ma-appreciate di adda kada tayo, haantay mo ma-appreciate kini Apo Diyos. Kastoy ko magkasiksik ne, isuna ne, mabalin na di bado na idi ko, mabalin na pala usaran, siyak, BMW, bilbil mo walo. Kadi ang kamangmangan. Some of us grew up being compared to others. Da kayo nga adda anak na, adda apo na, Muslim ka, aga apo kaysan. Do not compare kids to each other. No, to others. Poison kanya da dayjay. Ni manang mo, idi, nagalalaing sika. Wrong. Nagsingpot ni manang mo, nagsingpot ni manong mo, sika, no. Poison kanya da dayjay. No na ikumkumpira dayjay tao, dumakkel insecurity, ti ay biyag na. Agtartaray king kuana. So nga do not compare kids. Each and every individual ko na kuma, unique person dayta. So nga orisin no di padi nga umay kada kayo, hanyo ikumkumpira. Ni Apo Marmolin, hindi ka nakaan-ano, si ka nga padi mitata, kanya nga rin naburang anak. Di padi mi, hindi ka kastay. Nagiti parokyanos ko ako, no daduma ako. No karitin dak, no karkaritak pa anak mga kumarkarit ngam adda gamin dagitay ni napanuynuyan ko na amoy ti sao nga napanuynuyan ay dagiti impak pakayat da kadagiti immon una kadakwan ure idta ni interior idi agi kumperada idi poraw ti padi mi apo ka kastoy apa yang nga kastoy maten ka idi poraw ti padi ka kastoy ing kayo kanya sumurot kayo ijay Germany kadakwan no kaya yaw. Suti kunak kanya ada ke individual unique data. Ada kanya-kanyang ada kanya-kanyang diskarte. Amo mabaling nga pagtipuna, amo mabaling nga pagikuan. Dengar tay gayem ko toy ga best friend ti padi. Agmisa kanto no birthday. Nya oras alas 11 ta pag iso di pangaldaw haan nga nayon ti programa tayo dayjay ingka makisarita ijay office ialis yo dayjay barangay masyo sisa masyo tadijay alas 5:30 ti malamkin alas 7 isunton at least ke birthday isunton ay haan kamadinga rod inak di bangiran ingkan alangan nga siyak ti sumurot ningkas jay ko amin di inayabandak amin nawaran ata parokya alaki inya nga rod no gadiin ka naisok kaya mo api agsirala ta parokyan gapo day ta maysa nga sulpengen kuna amot isa i-close tayo lati simbaanen gapo day ta maysa nga mangipapilitan ka ti amok ako stoak tadno no adda kas ding ag-request aramiden mi mat din no addag birthday ko madji maysa nga sisa simbaan sa karubaan basic ecclesial community ko nami ira nami ijay ornohan nga mabalin iyay simpami tapno maurnos ano ngala nagado nga sisad toy no piyastaam amin kaawanen akala ko maiso nga iremedyo tayo nga umasideg tamarambakan mo laeng ore nga iso di aldaw
Ngam no data ko na mga diya gaputi birthday kada haan nga mabalin personal dayjay. Di asisa ti masurot. Uri kasi kati PPC, uri kasi kati kwa ampay gapot ta PPC kan anya ti kaya mo nga sawan. Pusipusam ta tiritiram tengged ta padin. Ditam. Haan nga mabalin. Unique. Haan nyo ikumpira tapadiyo. Haan nyo ikumpira na nya dagita kaya iyo. No kuna tayo, dayjay ubing, dagiti ubing. You're not good enough, you're no good. If you want me to love you, you'll have to be someone else. Dayjay, kabutang dagiti ubing. No kastoy ti maimula kanyada ay apo. Dangerous dayjay. Number 2, ay letter B. God planted seeds of greatness in your childhood. We are all great. At dalaang dagiti daddo magamin nga na-deprive. Ngem na adala ingan tay amin. Iso ti sangka kunak diti nga parokya, parwarin nyo tilaing ditonggal maysa. No nalaing ka nga agdalos, umay ka agdalos ditoy. No nalaing ka nga agdekorar, umay ka agdekorar. No nalaing ka nga agkanta, umay ka agkanta. Nung nalaing ka nga chismosa, ijay ka yan ti kwa, han nga day tadakas ti chismis mo, di sa uni apo Diyos, ngam, agpractice ka. Tano daduma, day ti kagurgurak nga dengdenggen nga, laag, da kamin to pa'y nga papadi ka, binulan nga meeting, may agupdating kami, o repadi kamin. Dito pa ibanghelyo ka, i-review pa'y. Tano nagkamali ka na minsanan, mistake di sa unya po Diyosan. Sino ti agbasbasa kada kayo lektor? Nga to naman ti ima na. Kadi mo nagtraining kayo mathaan? Nga mo makasasaok. Nagtraining kayo haan? Tapno nasaya at di pan nakaibasa na kanudad duma gaputa naglektor da kada nabayagan handa kayat nga praktisanan, handa kayat ti agupdatingan, mistake magarji bagbagana. Impatay na, jiima na. Apa nga impatay na, jiima na? Natitano? Impatay na, jay. Impatay na, jiima na. Apa nga tapang panunutan? Natitano? Apa nga impatay na? Nadisgrasya, nga impatay na, jiima na. Nagaddayo. Impatay. Salmo responsoryosong bat. Nagasat ti apo, nga agtalag iti tao. Nay baliktad. Kasano nga nagasat ti apong agtalik balik iso ti kunak review nyo ngamin nadadaulen di sa uni nga po Diyos nalaing tay amin ado ti paglaingan tayo kayso di dyan adda sagot nga inted ni Apo Diyos kada tayo kanya-kanya awan karbangan ti tao nga mangibaga nga nalalaingak ngem isuna yes nalaing ka ti academics nangato grade mo nga mamong ibaga nga nalalaing ka ti dadduma apaya ado nangangato grade na ngem tongangaw ay ado uray padi la di grade da ada cum laude da cum laude da ngem maplatan di lugan na kas ano ti mangikat ti pilid na alaem di diploma nga cum laude kurikur mod ta maikat. Huwag na laing ka ti academics na isot tinutukam. Di na pa'y amulot pun ti kanin na. Di na pa'y amot ti... Ado ti kasjay so nga, awan ti kunatayo nga mangibaga nga nalalaing ka iti may isang aspeto, ngam ti other aspects, hamo ko na nga si kati kalaingan. Tanan, every individual, unique nga pinarswa ni Apo Diyos. Adda talent na nga, baka hantay lang ammo, adda laing na nga, hantay kabailan ti dadduma. Iso nga awan ti karbangam nga agtangsit. Nababa na nga ko nga misuna nga to sweldo, wan nga to sweldom. Ngam naragsak ka. Kayam nga iburay, kayam ti agayat. Uri kasi kakangatuan ti balay, kangangatuan ti sweldo, no hammo ti agayat. Apete ko nam naragsakan. Uri ka no baro tabag mo nga coach, igadon tumula agyan, mamonsyon kan tumula.
Ngay adda baro nga teknik nga nga naadal ko. No kagurguram ni kumarem, regaluam akanayon, lechon, bagnat, pusi. Inaldaw mo apatulodan, after 2 months matayon. Isong apo ambot, apo Christian, no, adda mang regalo kada kayo nga kanang ti bagnat kan, patayon da kayo. Tuloy tayo. Before I formed you in the womb, kunana, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as prophet to amukan, kunana. Naangaw mo ni uri ni Apo Jesus sa inyo ti kunana. Even your hair, even the hair in your on your heads counted kunana. Siguro ludingas di ko amo gasam ka pa ng bilang na mo tabuok mo niya. Siguro ludingas. Wano kalbo. Amamukan ko na. Iso nga da tayo, amamu na tayo ni Apo Diyos. Haan tayo nga adayo kin ni Apo Diyos. Da tayo lamang yad adayo. Ti bagbagi kadari natay kin ni Apo Diyos. Ngamin no agbasbasol ka yad adayo kin ni Apo. Tumangtangsit ka umad adayo ka kin ni Apo Diyos. Umimiimot ka umad adayo ka kin ni Apo Diyos. Haan tayo nga, ni Apo Diyos kahangad di jay langit nga distant nga nagadayaw. Isugorod nga nabunyagan tayo, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Isugorod nga maawat tayo, iso na tinasantuan nga, komunyon. Anya la ti rumbang nga aramidem, pabarwom, di karim kanya na, no ada na ilawan mo nga basol mo, agkon pisar ka, asidag ka manin kay ni Apo Diyos. Makaayayo ka manin iti imatang na. Ngam numerduot kata imot, chismusa, mangiroroman, apaw, tangsit, papilit. Diyan ka mo, ano makaayayo kini Apo Diyos dayay? Maayayo aking kanakong, tachismusa ka. Ay, bisit. Amo na tayo, hanga dayo kanya tayo ni Apo Diyos. Uray man nagbasol tayo, basta agbabawi. Tatana ka, I appreciate myself now. Kung natay ko yes, you are loved by God. Ay ayaten na ka ni Apo Diyos. Haang kang agap-apal, di mo amo, no enya di struggle na. Okay. Stop comparing yourself to others. Always be a first-rate version of yourself, instead a second-rate version of somebody else. Da Martha ken Mary, malagip yun, Ebanghelyo ni Martha ken Mary. Ni, Apo Jesus, malagip mo da Martha ken Mary. Kitaan nyo na ijati kumitaak sa kay sumungbat. Ninyati ko ni Mary na panijay sa kaanan ni Apo Jesus dumdumngeg niya. Ni Martha agtrab-trabaho ngem sumanao. Kaslamo lakan niya yun. Diyos ko. Kunana nga di Facebook ka, si mama naman, kunana. Lahat na lang nililinisan. Pag napagod, ako ang pinapagalitan. Kasi di mo tisakit yung babae. Ti lalaki, dakam nga lalaki, no naggapo ka di trabaho mon, no mabalbalin, ingatom di saka mon aginanakan. Awan ti sao nga sao, awan ti riribok. Iso nga ori agbuya kam ti TV. Erogim di kangatuan nga istasyon, agpapababa, awam mo, boy-boyaan may erogim man, agpapababa. Da kayo mat, no nalpas kayon, simangpet kayon, kitaan nyo madamdama sumangpet kayo, ala dalos, ala masitas, no kayat yung aglansakam pala pagibitinan nyo, datang nga masitas yung tinakaw yun to diyan ang kagtaktakaw timula mi anay, padasin nyo. Sumangpet kayo, agi masitira kay pala, masapol pala daga, agibitin kay pala tiko, habang nga no awan mayat kanyam, sumanaukad jay, ay apaw, adda nga mabanog ka, tatumanutot ka mga agtrab-trabaho. At dala matukol nga mula madamdamad ta, ammo kon. Jay da Martha ken Mary, inkumpirana, apo, di kalaki ibagamot kanto, may tunga, no, Mary, you're so anxious of so many things. Mary, ay Martha, you're so anxious of so many things, kunana. Adula unay pakabuungan taulom. Mary has chosen the better part.
Agi kumpera. Napay mo dati aya nga pasaray. Identify your fees kunana dayay. Knowing others is intelligence, knowing yourself is wisdom. Masapol nga ammom di paglaingam, ammom mat dayay limitasyon mo nga mo paglaingan. You have to accept. No anya di paglaingam error mo. No anya di pagkapsutam hamo nga pilitan hang ka ma-frustrate nga mangpilit nga kasjay. Acceptarim na niya dayay. Okay. Anya mati tagtaga-inap niya puyos kanya tayo. What is God's dreams for you? Successful? Success is basaan tayo man natay. Success is effortless. Laglagi po nyo da ita. Haang nga ti successful. Kunak ngarod kanya da, ori dagitay ko. Yes. Or ado dagiti tattao nga successful da iti profession da niya. Nangato sildo da, nangato adal da, nangato position da. But their heart, nagulo, malidliday, marigrigatan. Haan. Ure no hangga nakagraduar, ure no hangga ko di biyag mo, basta amom nga biyagan, amom nga ragsaken, di bagbagim, dahi ti success. Hangga nga grigrigat. Haam mo nga masapol nga tapatan di balay na tapatan di kwarta na, tapatan di adda kanya na, no. Parparigatum lata bagbagim. The most stressful thing for you is to be someone else na itagtultulad. Be yourself. Okay. God wants you to be you. May sama kadagitay ni Cardinal, may sa kadagitay nalaing nga mangi babaet kanya tayo. Don't look down on yourself. Haam mo nga ipababa. Nakabasolak, nakit kitaan ti Diyos ti basol, tinapatag kanya na ti puso nga nagbabawi. Learn to appreciate yourself. Napatag ka iti imatang na. Uray ko na ulitag, uray luwalo ka alwalo. No haam mo nga mabigbig dagiti kinasayat ni Apo Diyos king ka, no haang ka nga napatag iti imatang ni Apo Diyos, agbalin nga useless. Haan to pa'y lang nga umunag di na espirituan nga panagbiag mo. Uray nga tanong agmalmalam kang agparparintumang aglulwalaw. Ay diadak di katedral ka di ikastada. Agparintumang di sango. Alay pasango. Kakunak mo, aguyas kayo, rikusin nyo, tamalampaso dato simbaanan. Apay, orda kayo nga tagabra, sakit yung mo dyan, nung nakakita kay tibulto ka, apan nyo punas-punasan, kasjay? Sayo ko na. Nagaskas dyan kayo, mat? Di bulto, apan nyo masagsagi din na kasjay? Oh, yapo, pakawana. No daduma da, orda kami mo, no daduma ka, ni Apo Santa Maria kay kasjay mo. Ikaro na ija katedral. Tingarod patron da ija conversion of St. Paul niya. Adamay sa nga bakit alipunas. Alipunas, amin nga santo, nadanon na ni San Pablo, nakasakay ti kabalyo, haan na magawat, di ukol-ukol ti kabalyo nagawat na ako, nanamutan na eh. Yung kay tumat. Kay tumat padasan. Intayo, agtaros kay taon. Ano po? Okay. Kitaan nyo, dagbalbala ko. Agpilgrimage tayo dyan katedral. Kore kay San Emilio, ni San Miguel nga Arkanghel ti patron da jay. San Emilio, St. Michael the Archangel, di mo ti image na ka ni San Miguel ka nakakastamad, badakan na ni Satanas niya. Basta ni, tudukan na. Punas, di mo sara ni Satanas ti ko na nanay. Chismosa mo ngamin. Okay. Live. Naini, alas 12 mo ito na po. Ay, okay lang ka naman. Live in your courage zone, kunana. Ibiyag mo no anya ti paglaingam. No anya dagiti asset mo, iso ti ibiyag mo. Haam mo nga padasin nga, kukwam amin nga laing, no. Uray padi ka, adda limitasyon mo. Siyak nakaritak nga tao, iuray ipaapayo tali mga tao kanyak. Karitak.
Ngam no paulyon dak tinangato ay awar pakpakawan. Jak amo no apay nga kasi nga dito no mapanak tinangato ka kaslama puted ti saka kaslama nagtakrutak tinangato. Ipaapadaklaan basta andak nga papaulyon. Amok ti limit ko no dahil takakasta nangato. Madi. Live in your courage zone. Successful people do the things failures are afraid to tackle. Ni Ogman din no paboritok data idi college kami. Damagan nyo kini apo ambot no kaya mo agbasa ta lights off, mangala kam ti flashlight nakakumot kami nga agbas agbasbasa ta no lights off ko na lights off. Haman nag-extend. Agkumkumot kami nga agbasbasa. No dakayat mo nga pocketbook dayta ni Ogman din no ti paboritok idi college sa. Yeah. Kada tayo, baga na aging gana tata may kabesak pailaan. Successful people do the things failures are afraid to tackle. Do not limit your capabilities padasem ngem haam mo nga aspiraran nga kukwam amin. Okay. The location of all success. For I am the Lord your God who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you. Ni Isaiah nga rod, ni Propeta Isaiah. Never focus on your... Basaan tayo man amin natin po, agigidan. Sino ti awan problema na dito? Baliktadan tayo. Sino ti addalat na problema na dito? Ni awan man. Awa ay noham mo kaya ti ag problema nataykan, mataykan o may kantala na ang kakanigid. Amin tayo kanya-kanya nga problema. Adda babasit, adda dadakkel, ngam ti karo na no dadduma. Kung ada nga ro detay psychologist, mano 90% of your problems are not yours. Ngam bagbagkaten tay gamin. Kala ko problema jay apok agredwar nga ta. Is that your problem? No, problema na dayay. Ngam no dadduma, aw-awitan tayo. Aga pa di manugang mo kindi jay anak mo no dadduma datayon ti matay. Nya bibiyang mo bamta man tagtin nagbada. Apo baya unja ka mo pagkapyaem man apo kasi kan asikan naganna sika apo ore ken iyag mo kanyak no talaga nga madi. Kulamo mun amang kukulam kalaga ron. Amat. Dayyan no dadduma nga minti mangparparigat kada tayo actually hantay nga problema. Kinuray na the problema ko na never focus on your problems. Laugh! Agkatawa ka. Agkatawa ka nga ron. Uray bigbigat. Uray may saka agkatawa ka lang ta. Hamoy padpadlaw ata didak ang token. Ni. Apay antay. Dalaltit mo. Kunana ano. Never focus on your possibilities. Anya ti possibilities? Oray na oray senyora kon, ado pala maitulong ko. Ngam haangga papilit ay simbaan. Oray senyora kon, ado pala ang ti maikararag ko. Isugaron nga, no, hangkay nga makatrabaho na dagsan. Pray. Ikararagan nyo. Agkararag kayo 2,000 Hail Marys a day. Imbes nga agchichismis, agkakararag kayo. Daddo mga rod ka sa bali, ado pa'y laeng. Unique tayo, ado pa'y lang maubrayo. Ore ko na yung senyora kon pader, haan, ado pa'y lang maubrayo, ado pa'y lang maitulong yung. Kitaan nyo, kung nakadagitan ni dagitoy na dumado mga komisyon ito, ada mother butlers, ang datada. Umay kayo ta sa rabon nyo, papintasin nyo dati simbaan, haan mi ako ko nga taga-kumbento datoy, dakay ti mga iwan, dalusan nyo. Nohan nyo kabaulanan, ti agisuro ti katikis mo, mangdalos, apay ti kunayo, nangangato ti trabaho di katikista, wano di pipising ang jagdaldalos, haan No ikam ti puso na di pa nagdalos mo na tantanok pay. Oray no agmisa ka mo no kaslakala agreg lang nga padi nga agmomoryot. Oray ka no si kaparamisa no murmuryot ka mo abong pay makita da nga ay ayot aropam. Apay ko nam natantanok ka nga padi ngam dayay agdalos kada sa kristan nga maungungtan nga
Dahito iti aldaw ti apod dako makadai wrong timing di jay bel na ka apay ti konam gapota si kapadi natantan ok kagam jisak no na impapaswan di pa nagbel na uray no wrong timing ay kaamumun natantan ok pala di imatang ni Apo Diyos. Oray lualo ka nga lualo, oray mano nga Santo Rosario ti karkararagam no, dimmet ipapuso. Hanggalag lulwalon. Kanya ngurti ko nada di kanta, Santong Kabayo. Tingnan mo ganda di manak Espiritu Santo, amin. Apo, pakawanan na kami. Yes ko, pakawanan na kami. Kapag gloryo di simbaan, oy amom ni kwa. Ay, marite. Awam lang, sayang. Okay. Never po. La ituloy tayo atam na nay. Basahin tayo man, jay nga to, go. Put people before things. Iyon unam ipangpangrunam tao. Haan nga napatpatag day takutam, day tagamit mo, day ta trabaho, day tadayaw mo, haan nga napatpatag ng tao. Tao, pinarswa ni Apo Diyos, kalanglangana. Pinarswa na tayong kalanglangana. No, ayatem tabagim, ayatem mo, tikaro na. Pinarswa na ka nga nangisit, pinakuluram mo ti red. Diyan mo ano, kalanglangana ka pa ni Apo Diyos. Pinasukatam ta agong mo. Diyan mo ano, si kapit ti kalanglangan ni Apo Diyos. Isungarod nga nyo balbaliwan. Tan na kay malasin ni Apo Diyos. Kalanglangan na isong ipangpangrunam ti tao, kunak nga rod, uray ginatay, apay ginatay nga ipunpun tayo, saya atin tayo, jibagina, nasa graduan day jay, tapaya, binunyagan niya, di ma da kayo, agpabless kayo ti rosary kadalugan niya, no nablessan jibulton, no daduma, hantay pagang angawan ta, nablessan nga rod, haan? Kaisong hantay pagang angawan ti tao, tabinunyagan ni Apo Padi, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Therefore, nasantuan datoy nga bagi. Isong nga uray na tayo, hantay mabali nga kilawan, ipakanlatad asod ta, nasagraduan garod ta, kalanglangan ni Apo Diyos, nabunyagan. Isong nga napatag ni kabsat mo, hamo nga dadaulen. Iso nga uray di bangkay kanya tayo na sagrado isugurod nga Campo Santo. Balay nga nasantuan, tanasantuan di adadjay, da kayo mo't makakita kay di Campo Santo, agtataray kayo mo na sumipmot, alo, dito, urayan nak! Apay kaya mo't agbalin nga alalyan no matay ka? Kayso ka, pa'y nga kabutin nyo di Campo Santo. Nasilawang ka. Idi si bibiyag ka, ang kita nyo, nagbunyag tayo niya, inawat tayo ti silaw ni isong adda kandelahaan, ni awan lata sumungbat. Di ni awatom ti kandela, silaw ni Kristo, gimangat ka, nasilawan na ka, sika agbalin kamot nga silaw. Iso nga amin nga aramidin tayo ti simbaan, adda silaw. Agbunyag, silaw, agkonperma, silaw, agkomunyon, silaw, no agmisa tayo, kandela. No daytay agkasar, kandela, silaw ni Kristo dayjay. Inton napunpun tayo, kandela. Inton no maikalong rabiin, nakaangot ka ti kandela, alalya. Adugot kondilo, lolo. Kinasilaw na dayjay, apay nga rin nakaangot ka ti kandela, kaagbuteng kayon, alalyo, ni apong da. Diyos ko dyan, makayat agbalin nga alalya, ano matayak? Lakuma, natay ka. Nagparang. Siyempre no naisam ka, wow, nagisam ni Apong. Ngam no talaga nga murarug ka. Uri si bibiyag ka pailaan alalyakan. Ipangpangrunam ti tao, hanga mabalin nga, nangangato ti banag ngam tao. Adda pa di nga nagangaw. Kapan nang misa, iganan no, apay mga handa nga imbag data nga, dayay pagmisa na, dayay paten, di pagyan ng ti hostya niya, amuyo mo nga ta.
Jipaten, imparabaw na dya, inigganan dya katikista, idimag na siyempre, ordination ko na dya, chalis na, liklang ko na. Jipadi talaga rimorti sa hora na, naggasok ti agong na kada. Rimorti pangil na, napatpatag datang yung tabiyag mo! Una, di manon di langit, ipokaw na. Napatpatag ka na jipatin ngam jibiyag ti tao. Siyak mo tinukulog, paigidok mo tinukulog. Napatpatag ka na jipatin na ngam jibiyag ti tao. No, kasi aki bagam ang annadam ngam hamot ang napatpatag ngam biyag. Pangpangrunam ti tao. The quality of your life is the quality of your nakabaybayag nga ibagbagatay dati apay nga madi. Dagita ti agom agkabsat agdindin na rum gapo ti daga. Agkabsat haan nga agpatpatang gapo ti kwarta. Aggayam do nga pipisi. Gapo ta Pacquiao ay gapo ta Lene isuna ke Marcos di may sana in unfriend na. Agap apa da? Ay bisit. Katatang kita inyo ta Facebook, Allah, dagiti pasurot ti Lene, Allah, na kami Diyos no! Trolls kayo, ulbod kayo, agtatakaw kayo, kunamot dagiti, fake news kayo, naguuyong da. Da kami mga bumotos kin Pacquiao, chill kam laeng. Aga apa kay lata, bibiyang me. Oh, di nag-relax ti biyag me. Kunana di may sa ka, anyang matima kunam ti international law, ti conflict. Kunana ka, ay lalaban tayo. Kunana di may sa niya, para yung sa Ukraine, maliit, lumaban sa Russia. Sa Saba, lalaban tayo sa China, ay visit. May sa lang nga missile, akin akset kan. Kunamo di may sa nga nanaknakam, haantay mabalin nga bumyang dita. Ta conflict da data, hantay nga mabalin nga bumyang. Kunana, ay, ni mo Pacquiao nga idol ko, iwaray tayo, palaban tayo, suntukin natin yung missile. Ano, daduma day jay, gapula ti political, agriri kayong aggayam. My God. Gapula ti nagbasit nga nyo, nagkinaawatan, isinam nga baybay am tagayam mon. My God. Taon to pay laeng, kabsat mon to pay laeng. Jak ma-imagine jay agkatugangan nga matawtawanan nga handang agpatpatang. Na ikamkamang kalaeng boba kunana ka, bro ka nga bakit kunana. Handag patpatang agkatugangan ka nanang mo aday ta. Nganya launa yan. Nagtipon ti duwa nga tangsit, isaw ti kararwada nagngingisit. Relationship. Di pa nagkakabsat pa nagagayom daw pala. Uray, kwartam amnya kwarta, tinapatagkas, ano ka makilangan. Ngam na uray ka, no tao na ka ni Apo Diyos nga simbaan nga kunam, no awampay ka alaam nga kaarubam, laod daya, abagatan amyanan, ta inggit tangsit ka, inggit imot ka, anya laganas mo agbibiyag. Kas ano nga pagtuladan da ka? Adua dagiti agkuna nga, ay Father, pasensya kan, di makimisa, apaya, urayak nga matay di pastoral leader me. Apaya, pokas ano, inaldaw nga makimisa, nga nagchismosa. Haantay makaawis no daduma, tadi wagas ti panagbiag tayo, uri ka na kayo no pormi tayo, uri ka no anya dagita, uri ka no kaigpil ka ti Biblia, no wagas ti panagbiag mo ka haam nga makaayayo, dimot amo makilangan kinikabsat mo, zero tayo to pailaeng. Iso nga kunada dagita nga makimismisa, nataltal na tilubong ming nga makimismisa. Kaysa da kayo nga dadta simbaan kunana. Sa bagay awangkas jay iji abra ito'y laeng parokya mi day jay ngamjak ammo kammo kay mata. Awan amok. Awan timbagbagan ni Apo Ambot. Your life is all about no kasano ka nga agayat.
Your life is all about love. Nukas ano ka, ti misyon tayo dito'y lubong, umay agayat. Manggagyo ti karma. Asya'y ulit damagag manginapoy susan. Manggagyo ti karma. Usaran nyo mat ti karma. Ti karma ngamin, Hinduism ken Buddhism. Iti Oriental philosophy na dyan nga pambot niya. Ang Oriental philosophy, ti karma ko na no agaramid ka ti madi, either bumalis king ka or into no second life. Anya ti second life, reincarnation. No dakis ka tatama, agbalin kanto nga tukak, disi, han nga matay di kararuam, han nga mapukaw ngam, agbiag kanto nga kasmay sa nga tukak, wano, anyan to di jay pagbalinam. Mabalin ti animal, iso nga, dapis-pis, itan di koton, baka ni apong daday jay. Iso nga ko na tayo, no nagkamali ka, makarma ka kuma. Bayamon ta makarma, kas lalunod kanya tayo. Ngam iti Christian point of view, awan hantay nga notion ti karma. Kanyada ka, agsingsingpot ka, hangga agaramid ti madita, mabalis ka. Haan nga kasdi kanya tayo. Ti misyon tayo agayat. Haan ka agaramid ti madi kinikabsat mo, gapota ay ayatem. No nagkamali, hammo nga ilunod nga matay. No dinaksan na ka, haan mo nga patayon, haan mo nga ilunod nga, makarma kan to, mabalis kan to, haan nga kasdi kanya tayo. Alukuyom nga agsubli, agbabawi ka, agbiag manen, agtuloy mo ti agayat, nagkamali, agbabawi ka laki, isulong, haan mo nga gundawayan ni kabsat mo, gapota ayatem kasdi tayo nga Kristiyano, haan nga karma. Isuda kaliklikan da jimadi, gapota, mabuteng da nga, mabalis. Gayay. Iso nga ayat, tinakaayaban tayo, our vocation is love. Often dying men are wise men. Why kings of Israel failed? Kunana da ito'y 300 years, Israel had 42 kings. At the 42 nga arida, Saul, David, Solomon, ken adupay. Nya dagiti ti considered good, but 34 is spiritually bankrupt. Why? Dagitoy kings, they were busy building their kingdoms that they had no time to build their sons. Kaslakan niyayo, jagasawa. Busy to business. Lalaki, babae, business, adda katulong. Nya. Kaya dati agpaba ng agabrod da nga dua, timang tarakan di ubing ni nanang or ni auntie. Yes, nakapatadar dati balay, nakagatang dati lugan, na uray ko nam nga napagbasam di anak mo, no di puso na king ka, nagaddayo. Ado ti kasdi nga kaskwela mi di, jay psychological kwami, ti processing mi, ada kaskwelaan mi, paditatan, jak ibagbagan no sinukin taga ano, amok nga chismoso kayo. Ti business da, ag-export, mapan-Japan. Kaya, may kaya, nanang tatang busy da, impataraken da kin lola na. Daytoy lola na very careful ito nga ubing. Mangtangdan ka dagiti nasisingpet iso ti kay ayam na. No mabalbalin hampay na piglatan dato nga ubing. Ngam ide rumwar di psychological process na agsangsangit kunana napatpateg dayta negosyo yo ngem siak. Lulang naa asidegla di balay da nang taraken anya ti term na impadawat dak. Impadawat dak daya ti term na. Iso nga uray ko ng mga kwarta mami nga kwarta, uray no ko ka mami nga sani ko, no haam mo nga mga kwadya relationship mo, nang runa ti pamilyam kin anak mo, useless to pay laeng. Iso nga nadagundaw yo, no adda nga kabagyan yo, lolang yo, nanang yo, kabsat yo nga lumakay ken bumaketen, bisita umon. Haam mo nga ka Facebook laeng. Inton na tayo sa kanto apanagin sa sangit. Nana, sorry, mangag na kapay.
Hindi ka pigpigsaan na mangted kayo man ti para agas. Ay awan, naira na. Ay wun, sorry, awang kwartak. Inton na tay ka. Daytoy titulong ko. Maramanan na pa'y tatulong mo. Kaslang mo lakan nyayo Kunak ka dagitoy na taga pastoral ko. Anya ti kunak. No agsakit ni kaya kasisaan nyo. No kayo ti agpatak-patak para agas na tulungan nyo. Number 1 nga sikat tumulong nga kaaruba. Ti mo sakit dadtoy, no agsaksakit, di damot tulungan, inton natay, nangited ti bainti nga saranay, na pan nakikapin namin 5, nalugi pa'y dinatay, agyawid pa'y ti tinapay nga imuwaysan, naglaing nga agkapay, pantupay lang makipangan no ponpon, babainti di saranay na, pagdapwa, apay, kimita di natay. Nalugi at uray lang So kabutan ti matay tata, Diyos ko, nanguruna ka ni, kala ko madtoy. Nagminatay, bisita tayo. 30, sigurado ti isa ganaam 190, apaya, inton agawid da, manukatuon nga styrofoam di iyawid da. Kanan ni Apong, kanan ni Inang, kanan di manugang ko, agawid da, apa, nag-post call. Iso nga nagrigat kag minatay. Iso ti kunak natatapay laeng itud mo ta sago mo no kabaulam ta kaarubang maagsakit ta pamilya maagsakit regalwa mo da kayumat into no at the hospital tubo aminan samo ikan ubas kanem nya nga kanem ka nakaho dodowa anges nan idi ka pigpigsaan na di padiguan kunak ngarod ka tatapay laeng tanapigsapay ni katugangan nyo kinanang nyo padigwa mo apo pinadigwan na nga talaga digo nga talaga awan tinagyan na pinadigwan na amoy ti padigwan inka padigwan talaga nga digo Diyos ko mapangkanto di langit gunggunam to tuloy tayo tadandanin. Raise your children, not your uray sika, ti leader, ti kararag, ijay ayan nyo. Adda mangitag da ulo ti kararag kanyayon no dati adda nagminatay? Handa, kas dyan ni apong ko iday. Iso ti para ilid ti kararag no adda minatay. Awam mo ti pinais kada Pinoyon, amoyo daya pinais. Awan ti agkaskas jay kanyamin. Awan ti pinais nga adda violet, adda green, adda yellow, ikan na ti busi, amoyo na ti busi. Ganas kanagsinan sabong, adda itlog kin bagas na kas jay. Ni apong ko para luwalo, bagik di kadakkelan na siya ti sumorsorot. Agbibingay to dagay ubing, bagik to dagay. Kadakkelan. Ngam ni apong ko iso para ilit ti kararag. Talagang may kabisa na amin. Palpalatok ti bibigator, ni debayid, balay abalitok. Kami kabisa na amin, di ori awang kitkitaan na. Ada store na ko na, ada Changi. Amoy ti Changi store. Gisirok na, wow. Awang pala ti silaw ngamin, awang pala ti kuryente mi. Kan na ti burroong. Diyan ti Changi na, diyan nga to. Adda altar na, santo ninyo nga basketballista, santo ninyo nga agar-arado, santo ninyo nga fireman, basta amin nun. Silsilawan na, ikan na ti santan nga sabong, kadaluktan na ti bigat, ikan na ti sabong. Wow, sindyan na jay silaw ijay. Kana santo ang bakit, nagpuskol di pagnubinaan na nakaripot ti lastikaw. Kana minsan sumurikak ijay ayan ti store, bigbigat kaluklukat na, lukat kita ang kasta dila ko ng bugoong siguro ti amuna na apgad nay nayunan na ti danom apaya apong nga ikam ti danom kuna naman managlualo ni apong ko ngam sweetek kadimat niti adda daytay ti pagsukatan na no aglako bugoong kadaytay nagyanan ti kape Nescafe nga tatang baso diha kemano dayjay idi sanga pulo ka nakakuha dayjayan kemano tabo di ikabil na di sana kiwar-kiwar o di danom di lako na managkararag ngam sweetek njak amuno na panjilangit na ikamkamang di ayan mi dayjay nga apong ko taga abra
Wah! Jak amo pa. Taga-abra na dyan kam-kam. Paana. Ay bagbaga na, awam mo lamining di aramidan di kararag tayo, no di tayo ikarkarigatan di agbiag nga nadalos. Kenakita na di karkargaan na ti bugay danong, amoy ti pangkarkargaan na di tinagyanan ti asete nga di kaltex nga tabo. Kataloing kargana dyan ti, ayan ti burnay, kadi mano da dyan ilakonan. Sagkakastalaeng na eh. Isa ti problema aging katata, siguro na pan mo di langit. Tamo na mo ti aglualo, kadamin minatay ka, so mati paralualo. Kitantay man taro-pro pa yaw. Awan makaiturid nga kumitan. So kunana, anya serbida kita debosyon mo. Anya serbida ta kararag mo. Uray ka bultom amin nga bulto. Ano day kababasitan nga ba nagkasuitikam. Hanga taga-abra ka no. Ay, ore dato, ikonak di jay. Ang dati niya, nagikabilda, koleksyon. Mabalin na kang ipanjempier na dato. Kunak ka dagay para bilang, sagot data, kukwa ti intention dyan ang itad para idta. Never touch anyo nga sagsagidan dayta. Mabalin uray binting no intentional yung panangalam, baka hangkay to agkita jay langit, baka mapangka jay impyerno. Kauan, ito'y ada dagita ririd to idi nadanon ko tayting kolektor adtay tayting kam gamin agkolektada tunukan riri ada nga na submit ada ko ay Diyos ko. You are using the church o sarum ti simbaan tapno agtakaw ka lo. Hala kayo. Njak amo na papanantay to. You are using the name of God tapno makagundaway kagen kabsat mo. Allah. Baka mo nanda kami mga papadi. Mumia, nalakapay, pagpakawang kam nga umunan Be grateful for the people in your life. Pagyamanam, dagiti tattao, itibiyag mo, your family, your co-workers, ni padiyo, ti kadwam ijay kwan, pagyamanam ida. Awang kadtatatano awanda. Uray nga tanong hangkay agkaalaan, agya. Ay sasapo. Soulmates, ang awandatan. Dandanin, wala, 12-13. The only way to prioritize your relationship is to learn how to be grateful for your loved ones. Uray no mamartek nila kay mo agyamang kan. Apay nga napapaot tibiyag ti babae ng lalaki. Hanyo madlaw? Sino ti balo kada kayon? Kitain nyo. No daduma nalaklakada nga matay dagiti lalaki agpakpakamatay dan uminom dati ara kanata konsumisyon mo ni bakit da manipod liliggakan ti init aging gana lilinnekan na tumanatta bada piapay radyo to na awang kuryente agidep ngam isuna awan ni panagsardeng tangiwat na matayak latan ko namon nila kay na so ababa biagda. Okay. Next. Give love. Uray no handa nga simong bat. Di gamin frustration ti tao ka no timulong ka kahan nga sinungbatan ma-frustrate tayo. Ngam haan. Our mission is to love. Haan nga agsingir. Our mission is to share. Haan nga di namnamaan nga agsubli. 80% of life satisfaction comes from a meaningful, not your money, not your sanikwa, not your position, not your title, not even your diploma, not even your face.
Sa meaningful relationship. Nadagayon mo nga nasayaat, dagaya ako nga nasayaat, no, nasayaat tilangan-langan yung agkakabsat. Dahil tati us-usto nga mangtid kanya tayo iti satisfaction. Padasim nga iburay, no anya ti adda kanyam. Hangkang agkam-kam. Nay nasakit sa nakamdan. Pas nga ro dataw. Next nga ro da. Okay. Enjoy at the present moment. Are you enjoying? No. Yes! Mabisin ako. Nagmerinda kay amin apo? Anusan yun isulati may ipasangumi. Iso nga pinakanda kayon ta adupay datoy siguro malpas tayo 4:30. Haan magbitan. A second to the last daytan. Enjoy nanamom ti agdama. Kunana ngamin daytoy ni don't worry about anything, but in all your prayers ask God for what you need, always asking Him with thankful heart. Agya manakapo. So ti kunak di kalman nagsasaro no ti recollection, mangrugi man ti recollectionan. Nagbannog maket. Narigat. Ngamin haan lang agisagana module nalakaday ta. Ngam you have to pray ikararagam nga nasayaat. Daya ti riga na niya makakitang met. Makapaparaw idi ka pigsang agri recollection. Po mano nga bulan nga agpapaparaw. Ngam di kunak kala ko apo recollection man dagito ko nada jay dagita isay ko kada kwaka no dadduma aguray ikararagak pay kaya na nga sa uni ikararagak aguray ka na bannog na rigat ngam addamet jay bagbagana baka nga isay kamot ti makaitud ti mensahe kanyada iso yan enjoyam ragsakem uray na rigat masapol nga nanamem do not think about tomorrow kala ko madakad tuyon ti pampanunutom into pay lano bigat. What's the use? Nanamo mun Nadakad to yan. Ragsaka mun hanggang pampanunot na bigat. Agkatawa ka! Nya kumaray. Wala na-atake kan samot ta. Uwan, sayang. Ngalati ko nagmisa tayo, ipapati yun no aglualo kayo Santo Rosario, sakbay ti misa, nanaman nyo aja kararag. Enjoyam aja kararag, nanamam. Haan nga pordasik nga, datan padiran na, Santo Rosario tayo, Abi Maria, saan na Maria, Abi Maria, inya nga misteryo tayo, ay buisit, nalipatan na gaya man. Sa bali pampanunutin na, sayang. Ori ka pa naglualo, ori ka niya aramidam, nanamam. Nakakita kayo ti, aduman, adda pa ila makitkita yun, da kayo nga nataangan, adda pa ila dati agdayday, amuyo ti dayang. Nala ko magtrabaho ka ka, da aduman ti kasdi nga babakad di ayan mi ide agsagsagad da ka, kukuwa, agkan kantada, agdayday, nagmayat man nga kitkitaan, agkan kantada, in-enjoyan da. Da kayo mat. Rinugyam ti aginaw tanabutob kung nagiti nga mamarta. Hindi ka pa naglalaing ka nga agsukat ka da. Imbes nga agdayday nga agkankanta agreklamo. Ala dagiti naginuman nga di ngay apo. Mabalin ka lako mga imyot day amo yung GTV no ad mute na. Uri to marabita bon ka nakamute. Warasak to da kita lala kayo ti remote control nga nakamute ta uri so manao ka itak. Enjoy. Anana. Okay, dandanin na po. Worry is all about future. Nagdandanag ka, it's all about the future. Haang ka nga makapagbiag tatano ti pampanunutom Allah, anyan to ti masabayan nagiti apok, anyan to ti masabayan mi, anyan to ti kami. No. Okay. The world is called Tatan. Adla kayo ti Sibilya.
Lakad dakay dito nga agri-agri koleksyonan, una anyaman agmismisan, enjoy mo tatta daytoy. Hanga inton bigat, hanga di kalman, nadda ka malim di kalman baybay amon, datoy katatan. Enjoy mo sayang. One of the most useless regret is rushing through life. Adda kad toy di pampanunutam, dagitay malabaan, di masitas mo di pay nasibugan, dayay ko ay sos apo. Mainitan dansan tikaro na ka adda karo ba mga agtatakaw kas ano mga balsan nga takawon di tinakaw na so tinakaw na tamasitas mo awanan. How to live in your now tata dati kunana ni Fulton Ausler kunana, we crucify ourselves between two thieves, regret of yesterday and fear of inlansatay kano in krustay kano ti bagitayo ti dua aman nanakaw anya daw ti dua aman nanakaw regret of yesterday agbababawi ka ti mistake mo ken buteng into no bigat iso nga tattauray no ibagam nga naragsa ay hang ka makapagragsak ta agbuteng ka kas anon to nga ta Diyos ko, dapay gayam ko kunana insagana ng di picture na. Dahito ito kadi, ati kabil yung picture ko inton matayak. Ay Diyos ko, pakadanagan ng to pala di picture nga maikabil iyan tilungon na numatay. Isuti ko na, hanggang madanagan taro pa yung inton matay kayo, anyway uso mo ti makrimatan. Awantot na pintas kada nagwapon. Iso nga uri mirugrog ka bay amon. Yak kaya ti makremate, masapul nga napintasak to. Kata si bibiyag ka kasi rurupangot matarupang. Nagngato matakiday mo. Iso nga dakayumot nga agpukpukis ti kiday kumare. Ngay hamat. Ado kami dati irisunda, gumatang da pagsurat. Ada may nakimisa, nalipatan na nga sinuratan di maysa, may kiday na. Ngay mo maysa, nagposkol ta lipstick na, nagpunas, naglabos, kaslala nakapiwis. Kaslala nakapiwis, ata na imilat di jay lipstick na jay, gunggunam. Kitaan nyo kag sarmi-sarming dan cellphone daw kita-kitaan baka banking taro baka banking taro maya mat na kita awang problema ngam na Diyos ko matan ay so laki di mo ti pangi rororo mo ng mga pagbababaw yam rason nga hangka nga naragsak Diyos ko pakawanam. Nagpakasar kayo, dama babalayawan sa mo ti babalasang ito yung kada babaro. Nagpakasar kayo, kitain nyo tada di normal nga rupa dati ikabil da. Kasi matagkasar nga, ti kaatidog ti kurimatmat na kasla ipos ti kabalyo. Kung nablano silaw ti lugan, takadakkel na. Nagatidog. Adda agkasar, agsirser munak, DJ lalaki, kung kuna na di babae, katin na di belo na, ay gaya maanag di ki korimatmat na maisulsulat. Naikat di pagkat na ka nakakastan. Hoy, dumngag kayo, kunak ka. Kapilitan nga inikat na, awang mo pangipagkat na, may santa korimatmat. Awang mo di bangir, gunggunam, kuna mo, tanyakit ti pang, ay, apo. Nya pangawag na da jay? Na jay extend di ka jay? Ay, mamawag. Diyos ko, aya. Next, last. Right this moment, you are swimming in an ocean of blessings. Tatta ko ma, kunana. Tatta nga bundaway, aglanglangoy kayo ti, anya naganan, ti, taaw. Haan lang nga bay taaw ti bendisyon. Nagado nga bendisyon nyo. Count your blessings. May sa adakad to'y. A blessing magkanya tayo. Wow, naka-aircon pa. Agpitsurak imay dek tumat. Apo.
Blessing amin da kita. Damer pak nga dakad toy, awang ka di hospital, damer pak nga dakad toy, nga agpagpagaak, orehang ka makangangama, tatapos di sa mong kagtinag. Blessing amin da ita. Damer pak nga nagdanong kay pailad toy. Umang anges ka pailaan, hang ka pailangan na COVID. Nagado nga grasya na tingamin problema tayo nga tattao na daduma ka di tayo ma-appreciar dagay blessing dagay grasya ti bilbilangan tayo dagay tayo awan kada tayo kas di kumamot ti anak ko kas di kumamot ti na asawa kas di kumamot ti balay ko kas di kumamot ti lugang ko ay talaga ang kaslakal agbibiyag impyerno. Nung agyaman kan, agyamanak, si bibiyagak pay, agyamanak, na presko pay lajay ko kami, agyamanak. Nung dumagamin ti pakailansaan tayo, agbilbilang tayo, mat kadagitay, awan kada tayo. Si agtutuok ka nga kanayon, tarupam kanayon, a Biyernes Santo. Uray nga tano panagungaran, Biyernes Santo ka pay laang. Nagado ti bendisyon na, nagado grasya na, nagwapo ta pa yo. Wow, kunahin mo na ganyan, paambot kay idol ko na ita. Okay. Miracles surrounds you, miracles surround you, supernatural provision, divine appointments, coincidences, God's presence, God's peace, God's joy, God's love, they are everywhere. Nakaad, ado nga grasya. Nadamo nag-message kanya. Ado tag-message deta nga agboy-boy ati YouTube. Father, boy-boy ati YouTube mo. Ayun manang adana-adal mo. Ayun, agkat katawa ak. Agboyak kanto ti Tom and Jerry, agkat katawa kalatan. Adana-adal mo, basta agkat katawa. Ada siguro bagbagtit na datoy ko namot na. Awam mo na adal na agkat katawa lang. Ni madimutan. Who? Matayin? Mabisin. If you want to be happy, you must live your now. Enjoy the moment mo. Haam mo nga apuraan, nanamem, tanangem, hangga agpampanunot ti sabali. Protect yourself between two thieves, the regret of yesterday and fear of tomorrow. Surrender your regrets and fears to God. Tay kunakon nga agraman politika, pangiroro mo ng pagpopodutam. Maasyanak ka dagiti tattao nga agraman politika, pagpopodutan da. Agtentenisak. Basketball ka, agbabasketball kami di kada po ambot. Ori kasta niya po ambot ay nalaing nga umusaw. Idi nagpadi ako limo umagak diya kaya atin nagbasketball ta, nadagsen na kwan, agyud mo di bilbil kon. Di ko nagtentenisak. Ori maabakak. Awang bibiyang ko, basta nakapaling itakin nagragsakak, adda dagitay, maabak da, handan nga agun unay, agawid dan. Apay, inya lang unay, katawaak man dagayay. Mangabakin maabakak, isulat ta, adi yari nak. Enjoy your blessings. Three kinds of people in this world. People who focus on tomorrow, waiting, and waiting. Agur-ur-ura, baak ka latan, ang gaging nagbukunan. Ay, sorry. Hanggang nga agura yan. Yes ka. Teka, rarag mo ko, apoy, kanakmutan, ay, apo, 68 tatawon mo, asawa pa ilaan. Hanga milagro mo ni Apo Diyosan, data matan, oray nga ta ni Apo Diyosan, nang balbalyam takararag mo, kunanamatan. Ang pagsiatan na mo, at dagitay babaak, apaya mo yung dagitay babaak nga daduma, isuda, ti dedicated ijay, simbaan haan.
Awan tiriribok da balbalay da, awan pampanunutan da nga anak da. Oy, so dati parararami ti sabong. Father, mayat ti sabong. One! Ah, may kapoy. Iyag kanto tay mulak. One! Ano, di maday, mayat. Lansaot ka tabadong, Father. One! Takopam to jibrip ko. Oh, tinakopan naman. Wala pa ya. Hanya pa napadasan tinagtakop ti Briti Pati. Hindi dyan kadwami nga may sakop man hamo ibalbal ng data ka napatag ko na tinakopan naman yun. At least kawan makakit-kita. And then, people, number 2, people focus on yesterday. Bad regrets. Ay, how bad regrets, how good. Agbababawi pa ila ang aging gana tatta, haanan ma-enjoy ti agbiag. Nakalansa, ijay bad experience na, bad decisions, dagiti kamali na idi, iso ti mang pagpagkal kanya na, no, forget about everything about yesterday. Live your now, agkatawakan, agragsakan, nalpasan, dagtoy kan. Hanggang agpampanunot kas anong to agawid kami. Anya nga taman di masangpet ako. Ay, just ko tomorrow day. Tata. Enjoy yung tata. People, number 3, who focus and grateful for today. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ada kam dito. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mopay. Dandanin. Last. Are you a human being or human doing? He who too busy doing good finds no time to be good. So ti kunak kuma. Adda kami na dumaduma kanya man ti attitude tayo. Usually, adda tay balay pagtaengan nga haanda kayat nga mabigatan di ko manangan ng tirabi niya. No mabalbalit lipas mo amin. Talaga nga adda mo deti kultura nga ay deti balay met nga nabannog dan baybay amon agin naw di pusa. Ngam at least agin nanada. Isuti ko nak no daduma mabalim nga hanyo ilipas iti rabii no sobrang nabannogan dayjay bagi adanto pay bigat agin joy katatan ti karon naga ilipas mo amin Allah alas 11 kumalanakang kapay ladjay nadoktalam manen nga naroget agpokaw kapay la. Adda mo dati mabalin mo nga baybay antap no iso intomot no bigat adda mo dati nya naganan dati i-relax mo ata enjoy your now. Ni karon na alas 2 pa ilati parbangon Diyos ko ingkag kalkali ti dagan dayjay mulam tapas pasikatam ni abalayan mo ta adun di mula na ay mababak ka ay sos apo day ta nga masitas igabordan ton matay ka. Where are you now is not exactly where God wants you to be. Dati ni malagip yung jay 1911 idi, adda kam jay CST idi. Di nabumba di jay 1911, jay World Trade Center. Nagaduti experiences nga kasla garaw ni Apo Diyos. Adda kanumay sa kunana. Di anak na, agtrabaho di World Trade Center. Mangro di anak na nga kindergarten, apan na intulod. Naladaw isuna, sumangpet, nabitaken. Di may samet, turn to bring donuts. Ijay office da, isuna ti akin, hindi kalok maji opisina da, agala da ti merienda. Kaisuna di may sa, napangimata nga dimagas, naladaw isuna, ta isuna nga ordag pa merienda di office da, sumangpet, awanan jay, building. Dayamat. Dayamat may sa kunana, nagkapuyo di sa ka na, tamag nangarod subway, nadila iso na naladaw. Eksakto nga, pimotok. Ni manang ko, itrabaho na idi, katulong, intugot da from Hong Kong na panjay, New Jersey kami di jay World Trade Center. New York, ada dati New Jersey. Di may amo na, trabaho ti may sa kumpanya. Diyak amo no, nga floor ti ayan na. Vice President ti may sa kumpanya.
Kagaputan ni manang ke handa mo ingato di sweldo na, ti kayat da di sweldo na di Hong Kong. Isupay laang ka dati American, madia. Ngam iganda di papel na. We will send you back to the Philippines. Bubuungan da isuna. Kakuna da di Pilipino di may katuyon, may kaagyan di ayan min. Pimanaw ni manang awan tinagaw awir. Haan nga simrek da di lalaki nga amo, nga agtrab-trabaho di World Trade Center, tawan agaw awir. Tapi manaw ni manang, iso nga na isalakan da di amo, nangampim manaw na, berberokan da nga kun kontakan amhan na kayaten. Iso nga coincidence, kita am di, papanaw di katulong da ka, isot nang isalakan kanya na. Iso nga di tayo amo, amin nga araramidan tayo, adda ha mga coincidence, God's plan no daduma niya. Aramid ni Apo Diyos, napay nga dakad to'y, sigurado mo't ang plano mo, ani Apo Diyos. Haan nga di apal mo lang umay agpa-picture. Haan nga di umay mangkita laki ni Father Rupo, mga ag-YouTube, nagpangi umagaya, nagwapo jay kwa, YouTube. Kunya ko ma? Okay. Next. Next time, enjoy God's intervention. Thank God for the gift of peace, the gift of pause. This is a pause. Busy kayo, balayo, busy kayo di trabaho, busy kayo ijay, agpos tayo mat. Agsardan tayo basit, iso dahi adda kayo ito, enjoy mo, sayang. Agsublikan to man di pilaran. Agsublikan to man di trabaho mo, agsublin to man dapo pa di parokyadan. Iso nga enjoy mat, madamdama awang kay ton. Awan to ti baro aropa agsublin to man dagito ka parokya akon agmiminulagat kam to man. Iso nga enjoyan tayo. Okay. Aguyok-uyok na pambutan mabisinan. Enjoy your life wherever you are. Nay launan. Nagmerinda kayo? Karon na kasyaktihaan. Okay. Enjoy your life. All things work for good for those who love God. Last, detan. Don't ever wait again. Di ka agpanuray. No kaya mo ti agregalo, tatan. No kaya mo ti mamakawan, pakawan mo tagragsakan. No kaya mo nga balbaliwanan, agkumpisarang balbaliwan tabiyag mo, hamo nga orayonan, nga umay nakantolanaan ni Pupadi, baka kanigid ti mausar na. Kasakit tayo, di mo dati nga Pilipino, nagminatay kami, natay ti amang ko, natay ti inang ko, natay ti apong ko, di balay amin nakatayanda. Idi matay da niya aramidan da kada kami nga ubing, aglin niya kayo, agpakawang kayon. Omong po, ado mo dagit ay babakit nga agin dudong aw ing kabesa mo yudong aw da. Ay, abalayan. Idanon mo to, dati apa kumusta? Alaon dati posporo ta itan mo to. Agsin din to kanu pala di langit ti tabako. Agpahuit kanu ing nagado nga minatay ma iso mga iso yudong aw na. Ay, inada aya. Nagrigat mat, kung nakadayay pamilya, ta nag-reunion kami. Agkikita tayo, ta dati-dati na nipod nagpadi akon, Thanksgiving ko nami. Imbes nga reunion, agmisa kami. Umay kaikarigatan nyo no kaya yuti umay. Apaya, nagrigat ya sa tay tula, agkikita no adda, bangkay. Nagrigat nga sa tay ibaga nga, mapangkayon no adda bangkay. Sa amon tula ko na into na tayon ka, baka mananog. Idi si bibiyag ka tangtang sitammet. Idi si bibiyag ka karkaritammet. Idi si bibiyag ka ilunlunod mo met. Idi natay agin sa sangit ka met. Iso ako na natatan hanggang agpanuray. Tatan. Kaya mo ti agragsaken tatan, agkumpisarkan, agpakawangkan, balbalyamon, tatan, hamo iuray. Sayang. Ni awan na giti papadi tayo nakaturo. Enjoy your imperfection. Now, kanana. Rest in God, but Jesus go away to lonely places where He prayed.
nagkararag. So dito mo no dito aramidon nyo, recollection ko nayo, isolation, pimanaw kayo ijay, imay kayo ditoy, alapadasin nyo mat, ipapatiyo ti agmisa, ipapatiyo. Uri no may sala nga balikas ginaawatan nyo tinukaya yung nga ibiyag. Mangted ti kapya ta kaungga, mangted ti ragsak tapos umanayan. Haan nga nesesary nga ingkabesam amin, awam mat ti padasem nga ibiyag, useless. Sayang. May kalaga nagmermerienda. Ay, ama. Okay lang. Pagayat ti parokya day jay. Okay. Nay, nagragsakdan. Nay, napasan. Thank you. Nyawanan.